Шупашкарта чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай ячӗллӗ урам пур. Тӗп хулари пӗр культура керменӗ те тахҫанах ун ячӗпе хисепленет. 12 ҫул каялла культура институчӗпе юнашар поэта халалласа палӑк лартнӑ. Малашне вара Шупашкарта Хусанкай ячӗллӗ шкул та пулӗ. Шупашкарти пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан 49-мӗш шкул Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче Хусанкай урамӗнче вырнаҫнӑ. Утӑ уйӑхӗн 12-мӗшӗнче унӑн ятне улӑштарнӑ. Уйрӑм предметсене тарӑннӑн вӗрентсе пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан Петӗр Хусанкай ячӗллӗ 49-мӗш шкул. Малалла ҫак ятлӑ пулӗ вӑл. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хушура палӑртнӑ тӑрӑх, шкулӑн ӗҫ-хӗлӗ малтанхи пекех пырӗ. Устава улӑштармалла, учреждени алӑкӗ умӗнчи унӑн ятне ҫырнӑ хӑмана ҫӗнетмелле, налук инспекцийӗнче кирлӗ хутсем ҫине алӑ пусмалла тата ыттине те шкул ертӳҫисен ҫывӑх вӑхӑтра пурнӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.